Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Updates dina aha nisna ENPO la opor te kali to election ase, etu karne updates olop bhal para apni khan ke details dibole mon hoa karne ahi ase. Details pura saise koile moikhan sob karne bhal hobo de koina first te janai di ase. First of all, thumbnail te apni khan ke koi dia nisna ENPO khan para Eastern Nagaland Public Emergency Control Room para moikhan ke order ekta aise ki aji 6 baji 18 ase, date 18, etu 6 baji te completely lockdown or shutdown hobo lage ENPO area te koina etu emergency moikhan ke information pass kurise de koina janai di ase. 18 koile aji ase, 6 PM koise koile aji rati para to completely bon ase. To moikhan laga side para bi etia alag alag sub union khan para etu information aru takhan pass kuri dibole ase. Hoile bi sob manu, mane traveler khan specially alag alag jaga te jabole plan thakise koile to cancel kuri loile bhal. Rasta te kiba ekta bia happen kurise koile to apni karne bishi dukh hobo de koina moi la family members khan te etu request kuri di ase. Anyway, moi repeat kurina napuri thakibo, kile koile screen te hi apni khan ke copy paste kuri di ase ki tai khan la information. Hoile bi yate ji hoile bi jani wala cheez ekta ase, exemption koina kun kun ke allowed kuribo apni birai thakile bi etu janai di ase. Number one point te, government servant on election duty, etu khan to ID proof thakise koile allowed ase koi ase. District administration allowed hobo, army, militaries or state policies, state police khan etu allowed ase, aru medical emergencies khan allowed ase, fire and emergency service allowed ase, PHED allowed ase, postal services khan allowed ase, aru ENPO tribal bodies, ENWO, ENSF and EN public emergency volunteers khan hi allowed ase koise de. Other than that, no one is allowed to roaming here and there koina apni khan ke etu information pass kuri di ase. Please pra circulate kuribi. Etia moikhan general public khan eneka bishi mon dukh te thaki na abstain kuribo pa time te aru rasta te apni trouble hoise koile to etu bishi mon dukh hobo laga ase koina janai di ase. Kali loise ki youth khan kiman ase, Konyak youth khan jama kurina meeting loa tu apni khan opor te dikhai dise. Hoile bi tate kunuba na buji kena Konyak kotha para kora time te na buja khan thakise koile, etia viewers khan to alag alag jaga te ase, etu karne VP logote interview loa moi apni khan opor te short clip ekta moi jun interview loa dibo, tate awareness tai aru resolution khan kola kobo, aru last te moi eta point di kena video to ena end hobo de koina janai di ase. Pai ase, Konyak Student Union VP ase, so apni time dia karne thanks janai di ase. Aji laga meeting opor te apni olop koi dile bhal ase, mane kineka end up hoise or resolution khan ki bonai dise youth khan karne, aru youth khan mata la concept tu ki ase, alag alag bosti para pura youth khan jama hoise, etu la viewers khan opor te olop janai dile bishi bhal ase. Aji laga main youth khan youth emergency meeting matia tu hoile tu ami khan youth khan karne kam kuri ase, etu FNB manga tu, etu karne tai khan ke briefing dibole aru Chenmoho laga resolution te ami khan reaffirm kuribole nimite enaka aji meeting mati ase. Aru aji reaffirm kuri kena youth khan para vote to abstain kuribo, nadhalibo koi kena enaka decision loi kena ase. Aru tai khan logote bosti bosti te aru area area laga tate youth khan logote assign kuri kena ase ki kun bi etu vote nadhalibole nimite aru ami khan abstain kuribo koi kena ENPO aru KU pra resolution adopt kura nishina tate ami khan firm step etu loi ase koi kena etu koi ase. Acha, bishi manu, thank you so much bhal para explain kuri dia karne. Aru bishi manu confuse kura part ekta ase ki ballot vote tu government servant khan tu bishi bhag tu niju ko jaga thakile bi etu ballot vote tu dibole mane try kure aru tate para mane vote kuri na ahe. Kile takhan duty te thaki ja karne. Aru same thing, moikhan aji laga discussion or jai ja la discussion, ENPO khan laga decision hisab te tu ENPO jaga para ekta vote bi na jabo lage, eneka type te ase. Hoile bi ENPO nohoa dusra tribes khan bi, dusra Naga manu khan bi moikhan logote service kam kuri kena thaka toh bishi ase. So etu khan opor te kinika clarification dibole paribo? Etu la matter te tu ami khan previous meeting te bi ami khan etu koa ase ke alag manu, alag tribe khan Mon district te thaka khan hoile bi, ENPO area te thaka khan hoile bi, government servant khan, tahan la electoral roll tu hoile tu niju niju jaga te thakibo, tai khan tate jai na halibi koa ase. Aro hoile bi yate ENPO area te nohoile ba Mon district te tai khan etu ballot tu nakate. Kile yate laga tu empty box jabo lage. Ami khan la reassignment tu tate prai janibo koi kena ami khan etu koi kena ase. Etia kun kun dhali na thakile bi etu control room khan prai inquiry kuribo. Aro etu tu vote box tu hoile tu khali jabo lage. Ye Eastern Nagaland pra koi kena etu ami khan etia tak etu tate khara kuri kena ase. Thank you so much. So, etu confusion ami khan opor te clear kuri di ase. Last te, as a leader, of Konyak Student Union, VP ekta ase. So, etia alag alag youth khan moikhan laga kotha nisna, resolution nisna, ENPO pra ki koi ase, etu hisab te KU, KSU khan pra ki kam pothai ase, etu hisab te youth khan kuri jabole ase. Etu nijor jaga te. Eneka la time te manu jokhom bi pai, eneka jaga te bia situation bi log pai. So, kind of awareness, tai khan ke ki koi dibo? Etu laga matter tu ami Konyak youth khan ke sob ke appeal kuribole mon hua tu, ami khan etia koa nisna ami khan resolution adopt kurise, voluntary abstention ase, abstain kuri ase. Hoile bi moi violence tu moi encourage nokore. Aru ena la situation te situation bia create nokuribo lage. Ki hoile bi peaceful way te ekjon ekjon ki cooperation di kena etu kam tu ena kurile bhal ase. Aru violence tu encourage nokore, situation create nokuribo lage. Ekjon ekjon logote bhal para appeal kuri kena understanding para etu election abstention process tu enaka jai dile bhal koi na etu appeal kuri ase. Thank you so much, sir. Thank you. Music bishi ase, ami khan hunibo karne moi olop osor te ena ahina koi ase. Aru kali tu polling day ekta ase, etu ami khan bi jani ase ki abstain day ase. Kun bi ENPO area te vote na dibo karne etu tu awareness tu ami khan etia VP pra koa bi ami khan bi huni ase. Etu bhal pra husiar kuri na alag alag jaga te kun pra tate kam kuri ase, volunteers khan, especially youth force khan te in charge di kena council khan te in charge kura tu moikhan janibo pari ase. Etu karne niji niji jurisdiction te vote leak nahobo karne apni khan husiar kuribi. By chance pra tate vote ekta piece hoile bi jaise koile toh dangor problem or issue ekta face kura toh sob risk toh apni khan lobo pa laga toh apni khan ke repeat kuri di ase. At the same time apni khan confuse nahobo karne etia eastern manu hi nohoi, western manu khan bi etia bishi thakibo, kile koile government servant ekta howa karne toh election duty te bera manu khan bishi thakibo. Etu karne tai khan ke bi ENPO area pra ballot vote koina, ballot vote koina ki koi ase, tai khan etu registered kurina vote kuribo pare dusra time te. Hoile bi ENPO area pra kun ke bi vote kuribole naparibo, tai khan la niju constituency te vote kuribo paribo. Hoile bi yate moikhan la jaga te jurisdiction te tai toh alag manu ase, etu karne vote kuri ase koina etu bi allow nai koi ase. Aru MLA ministers khan kiman ase, tai khan ke bi ENPO khan pra appeal kura toh moikhan information te dikhise ki tai khan tak bi ek tokra vote bi nadibo lage koina appeal kura apni khan ke etu awareness bi janai di ase. Ena la situation te bloodshed bi hoi, jamla bi olai, hoile bi bloodshed or jamla fight kura toh solution nohoi. Etu karne viewers khan kiman manu sai ase, apni khan ke request kuri di ase, bhal wala kun pra najani kena nabuji kena ahi ase, request kuri kena tai khan ke bhal pra samjhai kena toh solution te vote nadibole jaga te punchile toh apni la duty karne bhabna kuribi. Etia kiman manu tate apni la bosti te, ekta bosti te polling station te ahibo, etu khan bi moikhan la brothers sisters khan, moikhan la baba ma khan he ahibole ase, eastern manu khan aru moikhan Naga manu khan he ahibole ase. Etu tu moikhan against te aha nohoi, hoile bi government duty te ahibo, hoile bi moikhan la rules and regulation ki abstain tu ase, etu hi apni khan etu line te stick kurina jabo, hoile bi tai khan ke other way te nasai kena mane solution tu ki ase aru abstain ase koina tai khan ke bujabole aru public khan te bhal bujabole niju niju jaga te bhal pra action loi kena bhal wala stepping lobole try kuri de koina aru kali karne ekta ekta karne pray kurina remember kuri thakibo koina viewers khan opor te etu emergency khobor aru awareness nisna moi la bhabna aru tai khan pra koina thaka copy paste kurina ena koi di ase. Thank you so much for watching. Aji moi journey jai jai ase, jai kena kot jaga te pongji ase, etu laga polling day la kote moi mani ase, etu tu apni khan opor te pongjai dibo. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you next video.